I ereere ngā te reo a te anu mātao ki runga a Taranaki e kura ka tangi auraki ki te tira ka urangi ka māia rirerire a te ai. Uru ara mai, uru ara mai e te kāhui i ngā pōkai a nuku a rangi ki te ngore waka marumaru o Pupuke te wānanga ai. Uru mārangaranga, uru mārangaranga. Uru mārangaranga, uru mārangaranga. Takoto te māaki, takoto te māaki. Ka rongo te pō, ka rongo te ao, ka rongo te ao, ka rongo te pō. Ka tika tonu atu rā taku manu korimako ka ruia, ruia. Ka ana nei kupu aumi'i ki te rangi e tū nei. Ki te waro unanga e una ai te tangata. Koutou rā e te tira kaurangi kua moe nei, tēnei rā te tangi, tēnei rā te auē, tēnei rā te aroha. Moe tūturu mai rā koutou i te pae ki tua o Tāwauwau Ariki, takoto pai mai, takoto mārire mai. Otiinō rā, Ki te kaupapa tangata e takatū nei, e toitū nei te mata o te whenua, kei ngā rārangi maunga, kei ngā wai kaukau, kei ngā whenua tupuna tēnā koutou, tēnā koutou. Ko te korimako o Taranaki tēnei katoa e mihi ake ana, e whakatau ake ana, e reo rāiri tonu tēnei nō te korimako e karanga atu ana ki te uta ki te tai, nau mai, nau mai, Whakatau mai rā. Nau mai rā koutou. Nau mai rā koutou e te, e te mana te i te i te tapu. Ki konei rā tātou wānanga ake ai, ki konei rā tātou kōrero ake ai, ā, ki konei rā tātou whakarongo ake ai. E, e, e wānanga anō tō te whakarongo. E wānanga anō tō te kōrero. E wā anō, e wānanga anō tō te ngū. E wānanga anō ko tō te, ā, tuku. Tō te tuku me te pupuru. Nō reira koia tēnei ko Pupuke te wānanga. Oti anō tā tātou kaupapa tuatahi hei tīmata mai i tā tātou wānanga, ko te kōkē kōrero tonu, ā, ko te whakataukī kōrero tonu e tātou mā. Ā, tēnei e wai ake nei ko Hēmi Sundren anō, uri nō te maunga tītō e a Taranaki. Ā, me tēti o āna whakataukī hei toa mai ki a tātou, he whakataukī hāngai pū ki roto i a Taranaki ko te maunga oki tērā ka whakauauatia mai. Nā runga i tērā e tātou mā kia aro pū atu rā tātou i tēnei wā ki a Hēmi Sundren e tino me tana whakamārama mō tēnei kōkē kōrero kei a ia. Whakataukī, whakawai, whakatauākī, pepeha, kīwaha, kīrehu, anei ngā kōrero tuku iho. Ko te kōrero tuku iho i te rangi nei, ko tēnei, Ko Taranaki te maunga, ko Taranaki te tangata, ko te puna e eke mai ai te tangata. Tēnā koe e Amy, Whakamārama mai rā tō whakaaro mō tēnei o ngā kōrero. Āe rā, he kupu whakawai anō tēnei e oa nō Taranaki iwi. E ereere atu ana, e ono atu ana i te tangata ki ōna i o whenua, ki ōna i o wai, ki ōna i o taketake. Koia rā oki ko Taranaki te maunga, ko Taranaki te tangata, koia tonu te puna i heke mai ai te tangata. Ngā kōrero tuku iho, whakamāua kia tīna. Ā, tēnā rawa atu rā koe e te, e te piringa, e, e Emi. E kōrero mai rā mō, mō tō tātou maunga, tō tātou tupuna a Taranaki. Ā, koia tēnei e kōrero ake ana tēnei o ngā whakataukītanga kōrero, ā, mō tō tātou ekenga mai, ā, o tuatahi mō te eketanga mai o te maunga tonu. mai i roto i ngā kore, mai i roto i ngā pō, mai i roto i te whenua. Ā, e kōrero ana hoki mō tō tātou hononga ā-tangata nei, ā-uri nei ki te maunga. Ā, tētehi wāhanga hoki o te kōrero e kōrero ana mō te tupuna nei mō Rua Taranaki. E kaha mōhiotia nei koia tērā te tupuna tuatahi ki te piki, ā, ki te āta kake i te maunga. Nāna rā i kake tuatahi i te maunga, nāna i eke i ngā taumata o reira, ngā wāhanga ikeike o te maunga. Ā, ko Rua Taranaki rā tērā. Nō reira, e kōrero tātai whakapapa, e kōrero kunenga tangata, kunenga maunga, ā, e kōrero rā tēnei, ā, he putanga ariki, he putanga tauira, ā, nō te maunga, oti anō nō te tangata, nō te tangata nō te maunga, tātou ngā uri o roto i a Taranaki. Koe rōki te pai o tēnei, e Taranaki tūturu ake nei te, ā, te whakataukītanga kōrero, ā, e tū nei. Wai anō pukupuku te wānanga tēnei e pāpāo atu nei ki a tātou. Te wāanga e wai ake nei ko te wāanga ki te taonga, nā, ko tērā wāanga ka kōrerotia e au tētehi taonga ka whakamārama atu au ki tātou i ētehi kōrero mō te taonga. Ā, i roto i ngā wānanga ko tā ake nei, ana e kōrerotia ana ngā wāwānga o te ware. I tīmata i te pou tuarongo, ka ūnuku atu ki te pou tokomanawa, ka tae ka rere atu rā ki te pou mua. Ā, i tēnei wā, e wāanga anō nō te ware, ana ka kōrerotia e au ko ētehi o ngā kōrero e pā ana ki tērā wāanga. Nō reira, Te Korimako o Taranaki tēnei 90 tāwaru te iarere, Rauru Broughton tēnei, e takitaki ake nei i tā tātou wānanga i tēnei wā. E wai ake nei ko te taonga. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Kāti e rau ii mā e rau aa mā koia tēnei kua tau tātou ki te wāanga ki te tao. Ko tēnei o ngā wāanga o te ware ka kōrerotia ake i konei koia tēra ko te tāūū o te ware tonu, ko te tāūū. Koia tēnei ko te tāūū, ko te tuara o te ware, te tuaiwi o te ware, ā, te tua, ā, rārawa o te ware, Ana, koia tēnei, ā, ko te tāūū o te ware. Kei reira e kī ana ngā tupuna ngā kōrero a kui mā koro mā e tau ana, e iri ana. Kei reira ngā kōrero ku oatu e ngā tohunga, e ngā mea mōio i a rātou ka anga te ware. Kei reira oki kei ētehi ware ko ngā kōwaiwai. Na e kōrero tupuna ērā, e kōrero whakapapa, e pūrākau, e pakimaero, ērā kā tū kōrero katoa kai roto i te tāūū. E iri ana, koe rōki i kī ai, ko te tāūū koira te pātaka whakairinga i ngā kōrero a te kāhui kāiko o ngā rā ki tua, arā ngā mātua tūpuna o Ruatawhito. Nō reira, koia tērā ko te tāūū, ko te tāūū o te ware. Wāanga nui, Ā, tonu. Ana, kei reira ngā kōrero a ngā, a te apu e pūkei ana, hei konā hoki ngā kōrero a te, ā, a te iwi e pūkei ana, ngā kōrero tupua, ngā kōrero taniwha, ngā kōrero kikokiko i ētehi wā. Engari kei te ia hoki o te, ā, kei te tikanga hoki o ngā kōrero ka oati. E, e, e ngā mea mōhio o te, o te apu. E kī anō ko te, ko te mana nui o roto o te tāūū o te ware, ā, koia tērā kei reira ngā kōrero e tau ana, ana, e, e iriiri mai ana kei roto i te tāūū. Nā, ko te tāūū koia tonu tērā ko te tuara o te tangata. Kei te mōhio rā tātou he wāhanga nui tērā o te tangata, ki tū tika, ki takoto tika, oti anō kia tika rā te anga o te tangata. Ka tae, ka rua ko te wāhanga oki ki te raru te tuara o te tangata, te nuinga o te wā ka raru oki te tinana. I te mea ko te katoa o te tinana e āngai ana, e, e kotahi ana, e piri ana, ā, ki te tāūū tonu, arā, ki te tuarā, ki te tuaiwi. Nō reira, āna, he wāanga nui, he wāanga tino nui tō te tāūū. Ko te tāūū hoki o te ware, koia kei te awi, ā, me kī, kei te ono ki te pou tuarongo, kei te ono hoki ki te pou tokomanawa me te pou mua. Ka takoto te tāūū ki runga. Ka takoto te tāūū o te ware ki runga i te pou tuarongo, i te pou tokomanawa, arā, me te pou mua. Nā, ka takoto te tāūū ki runga. Nō reira, he wāhanga nui. Nā, ka erea. Ka erea ki reira. Kei te mōhio ki tātou ko kore e nēra o te, o te ware tupuna. Oti anō, he wāhanga nui tērā, te tāūū. Mm. Me te mea nei ko ngā tāngata mōhio ngā toki kōrero, ā, toʻunga kōrero nei, ā, ka whakaokia ko ngā kōrero ki te tāū o te ware, he wā anō tōna ka tikina atu ko ngā kōrero mai te tāūū tonu o te ware, ā, na ka waoatia i reira, me ērā kōrero katoa. He tino rā, koina tētehi o ngā kōrero, ā, koina te taonga, ana, kua, kua wāki nei au ko ngā kōrero, ā, kei au mō tērā waonga te ware, ā, e te iwi e, purutia tō mana kia mau, kia ita, ita mau tonu, whakarongo mai rā ki te waka kawe kōrero nei a Te Korimako o Taranaki, 94 tāwaru te iarere, e wai ake ana te wāanga e wai ake nei, koia tērā e toru ngā kaupapa, ko kōrero tupuna te wai ake nei. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Hoi anō rā, ko te wāanga ki ngā kōrero tupuna ku wiriwiria mai nei e au i tēnei wāanga, ā, kia aro tōtika atu au ki te wāanga tuatahi. Ooti anō, i mua tēnā, kia whakamārama atu au ki a koutou e te iwi, kātahi nō pea ngē ka ono mai, ā, ko tēnei wāanga e kōrero ana mō ētehi pātai, ā, e kōrero tupuna te ingoa o te wāanga, ā, nā, ka whakautua e au ki ētehi o ngā whakautu, ā, kua rongo nei au i roto i ngā tau. Tēnei te pātai tuatahi. I a koe ka tae atu ki te urupā, ana, ka puta mai te urupā ka mutu tō wāanga ki reira, tō mahi i reira. Ana, ka oro i ngā ringa. Ko te pātai, nō wea tērā tikanga te oro i ringa? Ā, me te mea nei, e rua ngā wāanga, te oro i ringa me te aa e oroi ana koe i te aa. Nā, nō reira ka pai te pātai, kia aro atu au ki te pātai tuatahi, e aha te take kei te, ā, ā, nō ea tērā tikanga, te oro i ringa i te wā ka puta koe i te urupā. Taku wānanga nei, nā, ko, ko Rauru tēnei e wānanga anō i ona e pātai ana ki aku, ki aku wanaunga, ngā mea mōhio, e mea ara mai nā te Karaitiana. E mea rerekē mai nā te Karaitiana. Nā, tērā pea kei roto i ētehi iwi, ā, e mea taketake mai ai i te ao o ngā atua tūturu ake nei. Engari, ko ngā kōrero kua rongo ake au mō tōku kāinga mō roto i a, ā, i a Aotea nei, ā, nā, i areke mai ngā tikanga nei nō roto ana mai, ā, i te ao o te Karaitiana. Ā, ko te take, nei ka wai atu i te ao o te Karaitiana kōrero, ā, e maʻi, e wā i tapu tō te, wō, kei te mōhio rā tātou, Māori ake nei, e, e, wā i tapu te urupā, kei reira ō tātou mātua, ō tātou kura mate e takoto ana, nō reira e wā i tapu, ā, nō reira kei te oroi, e ari te mea e oroi ana. Engari e wā anga anō tō te urupā, e wā anga anō tērā, e wā i anō tērā, ana e wā i anō a ngā wā anga katoa o te oranga o te tangata, ngā wā i e tae atu ai te tangata. Nō reira, ehara i te mea e oroi ana, e kī anō ko tēnei wā anga e whakawātea ana. Kia āe ai koe ki te haere ki wea mai, ki te tāone, ki tō kāinga, ki te papa korikori ki wea. Nō reira, he waka wāteatanga, nē. Ā, engari te, te kunenga mai o tēnei tikanga, ā, te anga nei i ara mai i roto i te Karaitiana, i te mea, ā, o ōku mātua, kāre i oro i ringa te wā i puta i te urupā, i te mea nōu ērā tupuna. Koirā ngā tohutohu mai ki a mā, ki a mātou. Nō reira, koirā te whakautu ki tēnā pātai. Ka mutu, ko te pātai tuarua e iri mai ana, ko te wānga tēnei ki te poroporoaki. Nā, ka tū tētehi ui, ka tau ki te wā e wehe atu ai ngā manuhiri. Ko wai ka tū i te tuatai? Ko te aukāinga rānei, ko te manuhiri rānei? Ā, māmā noa iho tērā whakautu, ko te manuhiri. Ā, ma te manuhiri tonu a ia e poroporoaki. Ma te manuhiri tonu e kī kei te wehe a ia. Ma te manuhiri anō e kī kei te aere a ia. Kua tau ki te wā, kua mahia ngā mahi o roto o te ui nei, kua tau ki te wā ki wehe. Mā te manuhiri kē tērā. Ā, kāre e tika ana, kāre e tika ana kia tū ko te, ko te au kāinga me te kī, oh, nau mai tēnā koutou i ara mai, ā, ki tēnei uiuinga kua tae ki te wā kia oki koutou. Ahakoa te māaki o te reo, ahakoa kei roto i te rauaroa, e pana, e pana. Kei te pana tangata. Kei te pana tangata. Nō reira, koinei tēnei wāanga a ka waioma te manu iri anō ai e kōrero, e whakamāro kei te wē atu ai. Ana, ā, ia tērā, e tīwā ko te pō mua mai o te ui, ā, ka kati te, te ui, ā, te pō whakamutunga, ā, ā, engari te nuinga o te wā kei te wā o te kai, o te ata, te, te parakui, ana, ka tū mai tētehi, ana, ka mea ana, ka mihi, ka mihi, ana, ka mea atu, ana, kei te wē atu rātou. Ka rere atu au ki te pātai tuatoru. Ā, tēnei, he aha te rerekētanga o te, o te pōiri me te whakatau? Ā, ko te pōiri, ki te pōiri koe i tētehi tangata ki te marae, tētehi ope, ā, e manuiri kē tērā e pōiringia ana. Kei te pōiri koe i te manuiri. Nē? Ā, ko te pōiri mō te manuiri. Ko te whakatau mō ētehi o ō whanaunga, e tāngata nō tō rohe tonu, nē, nō, e, e, koirā te rerekētanga. Nō reira ka taea te kī mō roto i a Taranaki, Wanganui tēnei, ā, ko te pōiri mō te unga manuiri, Ko te whakatau mō ngā mea nō roto tonu i te kāinga. Nā, ko te kāinga e kōrero nei au, ko tōu ake iwi, ā, ko Ngāti Ruanui peange, ko Te Āti Awa peange, engari ko Wanganui peange. I te mea ko Wanganui Taranaki, ā, e iwi kotahi tonu. E iwi kotahi tonu. Arā ngā, ngā rerekētanga, engari nō te rohe kotahi. Nō te rau e kotahi. Nō reira, e ara rā tērā i te pōiri. Ki te tae atu a Wanganui ki roto i a Taranaki, e ara i te pōiri, he whakatau. He whakatau tērā, nā. Wēnō, koirā ētehi o ngā pātai, koirā ngā kōrero tupuna kua ā, ruia atu nei ā, ki waenganui i a tātou e te iwi e, tēnā koutou, ā, tā tātou wānanga, ā, ko Pupuke te wānanga tēnei. Ā, te korima ko Taranaki, ā, 94, tāwaru te iarere e wai ake nei. Ā, i tā tātou nei wānanga e tātou mā, ā, tētehi kōrero. Nā, he kōrero tēnei nō mua, ā, he kōrero nō mua tēnei, arā, ko ā, te tangata nei nō Mātaatua waka nō Ngāi Tūoi, ko Rangi Mātāmua. Tounga, ā, tounga whetū, mātai whetū, ā, tounga kōkōrangi. a, a Rangi Mātāmua e kōrero ake ana ki a tātou mō ētehi kōrero ā, nāna tonu i wānanga, nāna tonu i ako, nāna tonu i rangahau i roto i ngā tau. Nō reira e Rangi, ā, tēnei tonu te mihi atu ki a koe kei te mōhio, ā, nō mua noa atu ēnei kōrero, ā, nō reira e tika ana kia oki ake anō a Pupuke Te Wānanga ki te toro, ki te whakarongo rua atu ki ō kōrero te wai ake nei. I runga i tērā, taku mōhio, ku tae atu koe ki ētehi moutere o Te Moananui-a-Kiwa, ana, ko, ko ngā utu tonu te kaupapa. He, he ōritetanga kei reira Oh, ki ā tātou kōrero? Tino ōrite e hoa. Ko ngā ā tātou mahi whakanui i te tau hou, i a Matariki, ā, kua tae atu au ki Hawaii, he nui ngā wā i tae atu au ki te whakanui i a Makahiki, e, i a Makaliki, ā, ki te whakarewa i te tau hou, ā, ki reira, ā, ka kōrero rātou mō Mahutonga, ka kōrero rātou mō Lehua, ka, he nui, ā, ngā ingoa mō Takulua, Takurua ki a tātou, ka tae, kua tae atu au ki Rarotonga me ngā moutere o reira, ā, ko aua ingoa anō, ko Matariki, ko Rehua, ko Mahutonga, ko Whānui, ko, ko Tautoru, ko, ko e, ko Takurua, ā, ko Whakaahunuku, ā, he, kei reira hoki ngā ingoa. Me pērā ka tika i te mea i ahu mai tātou i ērā moutere. Nō reira, ko rātou, otirā ko tātou o Te Moana-nui-a-Kiwa kei te ū tonu ki ngā ingoa o ngā whetū. Pēhea te āhuatanga ki te whakanui i ngā whetū, e aha rātou kawa? E tino, i roto i, i, i a, i Hawaii, ōrite ki a rātou, ā, o, o, i ōrite ki a tātou, ā, ko rātou ka tunu kai i te wā o Makahiki. Mea e tunu pēnei i te hautapu nei, ki te whāngai i ngā atua, i ngā atua Māori. Ko te atua nui i tērā wā i roto i Hawaii ko Lono, ko Rongo, ā, kia haumako, kia haumako te tipu o te kai. Pēnei hoki i a tātou e karakia nei ki a Rongo. Nō reira, engari ko, ko, e ōrite nei ki te Māori i kite i te tūhonotanga o ngā whetū kei Matariki me, me te oneone, me te kūmara, te taro ki a Rongo, ā, ko rātou e, e, e whāngai ana i, i te, i ngā whetū me te atua o Lono, ā, te whāngai ki te, ki te niu, ā, te, te, ko te kōkōnati, ā, me te uala, ko te kūmara, ā, pēnei hoki i a tātou me ā tātou mahi. He hoa, he au te kōrero, ā, mō tētahi o ngā mahi whakanui i a Matariki i ahu mai i Taranaki. I pānui au i tēnei kōrero, ā, wareware au te tau, ā, 1870 aha nei tēnei, ā, i Taranaki, ā, i, ko tētahi koroua me tana kuia me te mokopuna, i tunu kai tēnei tokotoru noa iho, ā, mō Matariki. Koirā, he kūmara noa iho te kai. Koirā noa iho te kai. Engari i whakaritea he hapi, ka tunu kai. Ka puta mai a Matariki, ana ka karakia te koroua. Ko te mahi a te, a te, a te kuia, he karanga i ngā ingoa o ngā mate o te tau kua hipa, ka huaki nei i te umu hei kai mā Matariki te tau hou. E, nō Taranaki, and i taku pānuitanga, i kai roto i taku pukapuka tērā kōrero. I taku pānuitanga, ā, i, i rongo au i te wairua, te whakapono, te wairua motuhenga i roto i te mahi, ko te tokotoru noa iho e whakanui ana i a Matariki, e whakanui ana i te tau hou Māori, ā, kai te mōhio au, ko ētahi iwi kai Taranaki e kōrero ana mō Puanga, ka tika hoki, koirā te, te tohu o te tau hou ki ētahi. Engari kai, kai reira hoki a Matariki, pēnei hoki a mātou. Ahakoa ko Matariki te tohu o te tau hou, kai whakanui hoki mātou o Tūhoe i a Puanga me ētahi atu o ngā whetū. Ka tika hoki, e rite tonu ki te pou o te ware, kare taea te wakanui tētehi wānga me te kore wakanui tētehi atu wānga o te ware. Engari i tō kōrero rā mō, mō tēnei whānau iti e wakanui ake ana i a Matariki, ahakoa te iti nei o te tangata, ko, ko ō rātou whakaaro ngākau nei ki ngā atua, he nui, he nui. Ā, wēnō rā, ā, nā runga i tērā, ā, kei te, i rongo kōrero au, he rongo kōrero noa tēnei nōku, e hiahia ana koe ki te whakatū i tētehi, ā, kātū, tētehi momo whare wānanga, ā, i whakaako i, i ngā iwi ki, ki ēnei kōrero. E, kei te tika taku rongo? Kei te tika e hoa, kei te i au te whakatū i tētahi whare kōkōrangi Māori, ā, ki te whakahuihui i te hunga e hiakai ana ki ēnei kōrero, ā, ki te ruku ki te rētōtanga o ngā mahi ā, kōkōrangi Māori, ki te whakanui i ngā whetū, ā, ki te, ki te whai i ngā tohutohu me ngā kōrero a ō tātou mātua tīpuna, hei oranga mō tātou i tēnei ao. Ā, kei au te whakatipu i tētahi reanga hou, tētahi reanga mōhio ki ngā whetū, mōhio ki te maramataka, mōhio ki te taiao Māori. Ā, nō reira koirā te, te pae tawhiti me kī i tēnei wā, ā, engari kei te, kua tīmata taku whai i tēnei kaupapa me te tūmanako ia ka whai hua tēnei kaupapa i ēnei tau tata nei. Oh, kāre kore e Rangi, kāre kore. Ā, me te mea nei, hei, hei whakakapi i ā tāua kōrero mō te wāhanga ki ngā whetū e hoa, e aha, i kite au i tētehi paku ataata, ko koutou, ko Mataia mā, ā, e, e, e whakanui ana i ngā whetū o, o, o te tau, ā, o te tau hou. Ā, e, e api i tā koutou, e hāngi. E, e aha ngā kai o roto? Ā, koirā te, te umu kohukohu i kōrerohia nei e au. Ā, ko te kai o, o roto o te hapina ko, ā, te kūmara mō Tipuānuku, ko te tuna mō Waitī, ko te ika wai, ā, ika moana mō Waitā. Tōna tikanga ko te kereru, engari, ā, ā, i haere mātou te tiki i te tītī, mā te aha i te tītī. Ā, ko te whakaaro te mea nui. Nō reira, koirā ngā kai kai roto i te hapi. Ā, ko ngā wāhanga o te taiao i whai oranga tātou te Māori, nō te mea ko te wai māori, ko te wai moana, ā, ko te ngahere me te māra, ā, me ētahi atu kai, mēnā he pikopiko, he aha rānei, ā, kai roto i te, i te hapi, ā, kai roto i te umu, hei kai, ā, mā ngā atua i te putanga mai o Matariki te tau hou Māori. Ko, ka kainga tērā kai e te tangata? Mutu ana, ā, mutu ana te whāngai i ngā atua, ā, ka waiho te kai ki te tūāhu. Ā, mutu ana ngā karakia, ā, ko te tikanga, ā, ka whakamahia e au, ka haere au te tohatoha haere ētahi wāhanga o te kai, hei kai mā te tangata ki te hiki te tapu kai runga i te tangata i te mea he mahi tapu tēnā. Ā, i roto i ngā mahi ā, kua akona mātou e, e Pou rāua ko Te Wharehuia, ā, ngā mahi pēnei te tā i te kawa o te whare. Mm. Ko tētahi o ngā tikanga he kai, kai te kūmara i te aha rānei, mutu ana te mahi e kai hei hiki i te tapu. Me taku uh, nei mōhio uh, e hoa, uh, tērā tikanga i whakamahia e, e tō pāpā i, i roto i wana mahi, um, ka whiu ia i te kūmara ki te ki runga ake o te herenga waka, hei hiki i te tapu. Nō reira, um, ko te kai hei hiki i te tapu i te mutunga o ngā mahi. Mm. Ērā kōrero katoa kua puta mai i a koe e taku rangatira e Rangi, ka, kei te rangi, nō te rangi. Nō te rangi, e hoa, nō te rangi hikitia. Bueno, i, i runga i tērā, kia, kia pēnei pea te, te kōrero e te iwi, kei te kōrero au a, a Rauru Broughton ki a Rangi Mātāmua, a, ko kōrero atua māua, ko kōrero a, mō ēti o ngā whetū, ēti o ngā kawa, Ana, i tēnei wā, ka kē ake nei au ki runga i te kōrero e mea rā, ā, piki mai, kake mai, hōmai te waiora ki a au e Tūteua. Ko āta moe a te kuia i te pō, pō, pō i rarua ai a Wairaka. Papaki tua ana ngā tai ki te reinga, kāo, kāo, ka watea. Tō tāua, tō tātau kuia i a Wairaka, eke mai rā i runga i te waka Mātaatua, tamāine nā Toroa. Nā, Tērā pea me kōrero kē tāua mō te waka i kawe mai i a rātou. E ai ki ētehi o ngā kōrero o Taranaki, a tangata, ā, tērā te, te wā i tae mai a Mātaatua ki Taranaki tonu i mua o tana haerenga atu ki wāhi kē. E, e, e paku kōrero āu mō tērā? Ā, he, he, he kōrero, ka rau te tino mōhio mō te haerenga o Mātaatua atu i tana taenga mai ki Whakatāne e hoa. Um, kia mōhio mai koe, ā, āe, Tūhoe mātou, ā, ka heke mai i, i te waka o Mātaatua. Engari tētahi taha o taku iwi Nō konei taketake nei te moenga o Hinepūkohurangi me te maunga ka, ka puta ā, ko Pōtiki tuatahi ka, ka puta ko, ko Ngā Pōtiki, ā, ko mātou o Tūhoe. Nō reira, ā, te kōrero kei a mātou, ka tae mai te, te waka o Mātaatua, ā, ā, ki Whakatāne ka noho mai, ā, a Toroa, a Wairaka, a Ruaihonga, a Tāneatua me ētahi atu. Engari ko te nuinga me Puhi i haere whakateraki ki reira whakangaro atu ai. Ā, nō reira, koirana, koira rā noa iho ngā kōrero e mōhio nei au. Kua kite au i ētahi kōrero mō te haerenga o Te Waka o Mātaatua ki roto o Taranaki, ki ētahi ki roto o Tūranga, Ka kī mai ētahi ka tae atu ki Te Wai Pounamu, ki Pōneke, ki, engari me pono taku kōrero ki a koe e hoa, ka rau te mōhio ki ērā kōrero. Ā, ko te kōrero kei a au, ā, ka tae ki Whakatāne, ā, ka noho mai ētahi, ā, ka haere atu ētahi ki whenua kē, ki wāhi kē. Tēnā koe. Nā, ko te wā anga ki te tamāhine a Toroa, a Wairaka, ana, e tauparapara i a ake nei, ana, ka moe ki Te Maiurenui o roto o Taranaki. Nā, ki taku mōhio ki tērā hononga, i tīmata kē i te wā i a Toroa rāua ko Turi, Turi o te waka Aotea, he wānanga ā rāua. Nā, e ai ki ētehi o ngā kōrero i tīmata tērā wānanga i Rangitāuaua, i te wā i ū ai ngā waka ki reira. Kātahi i roto i ngā tau, ana, kei te mōhio rā koe, he iwi hāereere ō tātou tūpuna. Ā, e titiro whānui rātou, ā, tō rātou titiro. Nā, ka haere ki roto i tēnā wāhanga, i tēnā wāhanga o te motu, whakawhitiwhiti i mōhiotanga. Ā, e wānanga ana te, te, te kaupapa. Nō reira, ki taku mōhio nei, i roto i ngā hononga o ngā tupuna pēnei i a Toroa rāua ko Turi, me ā rāua wānanga tahi, ana ka tahi ka, ka tīmata te, te hono mai, anō konā, Ko te hononga mai, arā, o Te Maiurenui rāua ko Wairaka. Me kōrero tāua mō te rā, tērā kōrero, te pō i raru ai a Wairaka. Tuatahi ake e hoa, ka pai tō whakahua i te ingoa Rangitāhuahua. Rangitāhuahua ko te Kermadec tērā, Rangitāhuahua he whetū anō a Rangitāhuahua. E toru ngā whetū kei roto i tērā kāhui. Ko Tiromāhuta, ko Rongorupe, ko Rangitāhuahua kei roto i tētahi kōrero nō roto o Te Tai Hauāuru, nō Whanganui pea, nō roto o Taranaki ka mea atu, Ka eke Tiromāhuta, ka eke Rongorupe, ka eke Rangitāhuahua. He whetū katoa ērā. Ā, ko te kōrero kei a au mō Wairaka, Wairaka I kare i pīrangi ki a Mai Urenui. Ko te tangata i pīrangitia ko ko Toko, ko Tū kai te uru rānei te ingoa. Nō reira i i kōireire tētahi ki tētahi. Ā, he tangata ātaahua a Toko e ai ki ngā kōrero he tangata ranginamu, ā, pūrotu nei. Hana, ka titiro atu a, a, a Wairaka ki te, ā, ki te tāne nei, ō, me tana hiakai ki a ia. Ho, ka, ā, ka mōhio te iwi i te mea ō tātou tīpuna ka kite i ngā mea i titiro atu ki te, tētahi ki tētahi. I kite hoki a, a Mai, a Maiurenui. Ka, ka piri tata ia ki tana hoa a, a Toko, a, a mea Tūkai-te-uru. Ka mea atu, E hoa, ā, tēnā, ka moe au ki tō moenga i tēnei pō. Kei te hihi au ki te wahine rā. Hā, ka whakaae a, a Toko. Nō reira, ā, ka moe a, ā, mai ki tana moenga, ā, i te pō rā ka kuhu a Wairaka ki tana moenga me te whakaaro ko Toko kē kei roto i te moenga. Ā, ka mahi rāua i te mahi, ka rapia te kanohi. I te ata ka kī atu a Wairaka, ko Wairaka ki tana pāpā Toroa. Ā, nā Toroa, e rua ngā tamariki ka puta i a Toroa, ko tō mua ko Ruaihonga, Ruaihonga ko te tahi o te rā ko Awanuiārangi, tērā tērā hekenga. Ko, engari ko te tua, ko te tamāhine a Toroa ko Wairaka. Hana i, ko tana mahi he, he rapirapi i te, i te mata, i ngā pāpāringa o, a, o, ko, ki ōna whakaaro ko, o Toko, engari ko Mai kē, ko Mai Urenui. Hana ka kī atu ki tana pāpā, Pāpā, I rape au te, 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 ngā pāpāringa o taku tāne kai te hī au ki te tāne rā. Nō reira, kia oho mai ia, ka kite koe i, i, i te tāne. Ana, ka oho, ka kite rātou i a Toko, engari, pai noa iho tena kanohi. Ha, ka whakaaro a Wairaka, e tama, kua raruraru ahau. Ana, ka, ka oho mai a, a, a Mai. A, he pūrotu a Toko. He tā, tāne pūrotu tērā. Engari anō a, a Mai Urenui, he anuanu, nē, he, ehara i te tangata pūrotu. Nō reira, koirā te pō i raru ai a Wairaka. Ka moe a Mai i a Wairaka, ka puta ko Tamatea ki te huatahi. Tamatea ki te huatahi ka moe i a Paewhiti ka puta ko ngā iwi o Mātaatua waka ko tō mua a, a, ko Ueimua ana ko Ngāti Awa tērā. A, ka rere ki muri ko Tānemoeahi, a, ko Te Whakatōhea ko Te Whānau-a-Apanui, ka rere ki muri ko mātou ko Tūhoe Pōtiki. Ko mātou ngā pōtiki. Ana, ka rere ki muri ko te tipuna kuia ko Uenuku Rauiri. Uenuku Rauiri ka moe i a Te Rangiwhakaekehau ka puta ko Rangiteaorere ko Te Arawa waka. Nō reira ka kite i ngā tūhonotanga i heke mai i a Mai Urenui me te kōrero kei a au ko Mai Urenui nō roto o Taranaki. Koia tērā e kite ake ana, tētehi mea hoki e kitea atu ana te tapu o te kupu. E pā, ka puta mai tērā ware, te, te, te tānuku rapea e au. Nā, au anō, me mau ai i tana kupu. Tērā ka tae, engari ka rua ana ngā hononga e tātai mai nei, nā koe e, e Rangi, ana ērā o ngā tātai o Mātaatua, ā, ki Te Arawa hoki nō mai ana ki roto i a tātou nei o Taranaki, arā ngā hono, ana te whānau a Apanui e whakahuatia ake nei, ana kāre e kore, ā, Te Rangiaorere, ā, e puta mai ai ko te tokotoru a Paewhiti, ā, me ērā, o ērā o ngā hononga o tātou. Tēnā koe, tēnā koe te, te āta whakamārama mai rā e Rangi. Nā, e te iwi, ā, koia tēnei ko Rangi Mātāmua i tēnei wā, he tohunga whakapapa tēnei, ā, e whakapapa mai ana ki a tātou i tēnei wā. Ā, ka pai, ka pai rawa atu ngā kōrero, ā, kua, kua puta mai nei i a koe e Rangi. E Rangi, kei te tuhi pukapuka koe ki taku mōio. Ā, tēnā, hōmai, ā, hōmai o, o whakamārama mō te pukapuka tuarua nei. Ā, mōhio koe, i oti au taku pukapuka tuatahi ko te ingoa o te pukapuka ko Matariki te whetū tapu o te tau. I puta te pukapuka i te tau, ā, 2017 i puta tērā pukapuka. Ā, ko te pukapuka hou, ā, kei te tuhituhi au i tēnei pukapuka, ko Te Whānau Mārama te ingoa. E kōrero ana mō te whānau mārama me ngā whetū katoa i waihotia mai e taku tipuna koroua i roto i tana tuhituhinga. Engari kaua kei, kei, ko ngā kōrero kei roto i te pukapuka hou nei, āe, te nuinga i ahu mai i te, i ngā tuhituhinga a taku tipuna, engari he nui hoki ngā kōrero Kua rangahaua e au i roto i ngā tau, nō ngā iwi puta noa i te motu whānui, me te whakaaro kei a au, hi au te, te, te kimi i ngā kōrero hei te ao Māori mō ngā whetū. Kia mōhio tātou mēnā ka titiro tātou ki te rangi, ko wai tērā whetū, ā, ngā ingoa me ngā kōrero mōna, kia mōhio pai tātou, ā, ki, ki te uma o Ranginui. Nō reira, ā, ko Te Whānau Mārama te ingoa o te pukapuka, ko te tūmanako ia ka puta te pukapuka hou ā tērā tau. Ka pai, ngā mihi rā ki te pukapuka me tōna kaupapa, ā, e Rangi. Weno, he pātai kua puta mai, ani te tangata nei, te kiore nei rono, nō roto ana mai i o Ngārauru ki Taranaki, Mohi Āpau. Koinei tana pātai, ā, ua pukapuka nei te roa o te pātai nei e hoa, wena koia tēnei. Kei ngā kōrero o Te Tai Hauāuru, ko Rikoriko tētehi waea i moe e Ranginui. kia puta ko ngā rārangi whetū, ā atu rānei. He pēea te taa ki a koutou o Ngai Tūoe, inā, ko Rangi ka moe i a wai, ka ū mai ngā whetū, ngā rere aorangi rānei. Pai tēnā pātai e hoa Mohi, ā, he pai, ā, he tino tangata a Mohi, tino tangata tērā tangata, pai ki a Mohi. Ā, hoi anō, ko ngā kōrero kei a mātou e hoa, a Mohi, ā, e nui ngā moenga a Rangi rāua ko Papa. Ko te moenga tuatahi i roto i a mātou o Tūhoe, ko te moenga tuatahi ko te Tūtutukaurewa. Koira te ingoa o te moenga tuatahi. Ka puta ko ngā atua nui. Ko Tāne, ko Tū, ko Tangaroa, ko Tāwhiri, ko koirā ngā atua nui i te Tūtutukaurewa. Ā, i, nā Te Wharehuia tērā ingoa i homai ki a au. Ko te tana whakapākehātanga o te Tūtutukaurewa, ko te Pantheon. Koirā te Pantheon of Gods. Ko te moenga tuarua ko te Whānau Mārama. Ā, ko, e rua ngā, ngā uri ka puta i te moenga tuarua. Ā, ka puta ko Tangotango, he tāne a Tangotango, me tana wahine ko Wainui. Ka moe i a Tangotango i a Wainui, ka puta ko ngā tamariki. Ko tōn mua, ko Tamanui-te-rā, ka rere ki muri, ko te marama, ka rere ki muri, Ko Ngā Whetū ka rere ki muri, ko Hinātore ka rere ki muri, ko Parikoikoi ka rere ki muri, ko Hinerauāmoa. Koinei te whānau mārama. Tokoono ngā tamariki ka puta i a Tangotango rāua ko Wainui. Nō reira, koinei ngā kōrero, ā, i roto i a mātou o Tūhoe. Me taku mōhio he rerekē mēnā ka haere koe ki iwi kē, ka kōrero mō Uru te nganganga, ā, tērā kōrero tērā, ka haere ki, ki iwi kē, ka kōrero mō te moenga o Tangaroa me Papatuanuku ka puta ko Rehua me ngā whetū. Nō reira, kei tēnā iwi, kei tēnā iwi āna ake kōrero. I roto i a mātou, ko te moenga tuarua o Rangi rāua ko Papa ko te, ko te kōrero ko te whānau mārama, e rua ngā uri, ko Tangotango me Wainui. Ko Tangotango ko te pō tangotango tērā, ko te pango, ko te mangu. Ka moe i te wai, ka puta ko te whānau mārama. Hū, mīharo e wa. Mīharo. Tēnā hoki koe e Mohi mo te pātai. Bueno, he pātai tuarua kei konei e Rangi, ā, ko te kaituku i te pātai ko Harina Rūpāpera, koia tēnei te pātai e whai ake nei. Koia, he kōrero i wāngai mai ki a au, ko tā Tītokowaru. Tirohia a Matariki, e mōhio ana tātou koia te kairūri o te tau. Kei a, kei a wai pea te roanga atu o tēnei kōrero? Nō reira kei te pātai mō te roanga atu o tēnei kōrero e Rangi. Ka, ko tērā kōrero ka mea, tirohia a Matariki, ā, kia, ā, ā, kia, kia mōhio tātou, tirohia a Matariki, ko ia te kairūri o te tau i te tahitahi o Pipiri, i te ruarua o Hōngongoi, i te torutoru o te Heretoru o Pipiri. Koirā pea te, te, te rōnga ake o tērā kōrero. Ka tīmata te whakahua i ngā whetū e tohu ana i, i ngā marama o te tau. He whetū ngā marama o te tau, engari kia, uh, uh, e, e kōrero ana kei te mōhio tātou kua tīmata te tau Māori i te mea ko Matariki te kairūri. Koirā te tikanga o tērā kōrero ki taku nei mōhio. Nō reira, kia kōrua ka tuku pātai mai, ā, tēnei ka mihi ake, tēnā koutou. Oti anō ki a koutou e whakarongo mai ana, e mātakitaki mai ana i a Pupuke Te Wānanga i tēnei wā, i raro i te maru o te korimako o Taranaki, ā, ka nui tonu te mihi atu o māua tahi ko Rangi ki a koutou. Erangi, i roto i ngā i ō āereerenga ki te tuku, ki te tautoko i ngā kaupapa mō ngā kaupapa whetū nei. Ā, e nui te rangatahi kei te kaingākau mai ki ngā kōrero nei? Ō, e hoa, kei reira te āpōpō o te kaupapa, kua kite au i te hiakai, i te hiakai kai roto i ngā tamariki mokopuna, ā, me te pito mata, pito mata, katoa. Kei roto i a rātou, kei te hiakai, kei te hiahia rātou ki te hahu ake i ētahi o ngā mahi a tātou mātua tīpuna, hei oranga mō rātou, otirā mō ngā uri whakaheke. Ā, kei reira te oranga e hoa, ā, ehara i te mea kare he hua kei roto i a tātou ngā kaumātua, nā mea kua, kua, kei te, kei te kaumātua haere, engari, Um, ki au nei, ko ngā tamariki mokopuna te āpōpō o te kaupapa. Āe, kei te tino hiakai i roto i ngā iwi puta noa i te motu whānui. Ahakoa tēhea iwi, tēhea rohe, kei reira te hiakai. Ko tētehi aku tino pātai i whakaarotia e au i mua o tēnei hōtaka, te tīmatanga o te hōtaka nei, he nui te hunga tauiwi arā, o ngā, ngā tāngata pūtaiao tāku e kōrero nei, kua whakapā atu ki a koe te kimi māramatanga? Āe, āe, he nui e, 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 e hihia rātou, ā, ki au nei, kei te huri mai te ao Pākehā i te mea kei te kite hoki rātou i ngā hua kei roto i te mātauranga Māori, koirā te, te kupu, te rerenga kōrero, te mātauranga Māori. Nō reira kei te kite mai ngā Pākehā, he nui ngā hua kei roto i te, i ngā kōrero a, a koro mā, kui mā. Ā, kua nui ngā mea kua waea mai ki au me te pātai, hea tēnei whetū, hea nā kōrero? Ā, ētahi wā ka tuku au i ētahi pitopito kōrero. Engari, me noho ko te Māori hei rangatira mō ngā kōrero Māori. Koirā tētahi, me mutu tā tātou whakarangatira i te Pākehā. Mēnā ka tuhi te Pākehā i wā tātou kōrero, me mutu tā tātou whakarangatira i te Pākehā. Ā, kua tae te wā ki te noho ko tātou hei rangatira mō ngā kōrero Māori. Nō reira, ā, akene pea ka whakaaro ētahi he, he uaua tēnei kōrero e whai ake nei. Engari, ā, me pono taku kōrero ki te iwi e whakarongo mai nei. Ā, kua hōhā ahau ki te hunga Pākehā, kare he reo, Kare rātou i te tino mōhio ki, ki ngā tikanga, engari ka mahi ētahi mahi rangahau, ka uiui i ngā kaumātua, ka tuhi rātou i tētahi pukapuka, me rawa ake ko te Pākehā te atua me te rangatira o tētahi tikanga Māori, ahakoa he kūare ia ki te reo me ngā, me ngā tikanga, i te mea ko ia te kaituhi o te pukapuka. Me tātou te Māori e mea ana, oh, he pai te Pākehā, oh, me mihi ki te Pākehā. Engari, Ki te tuhi tētahi Māori i tētahi pukapuka, tētahi Māori kōrero Māori, tētahi Māori mōhio ki te reo, mōhio ki ngā tikanga, ka tere hoki tātou te whakaiti i te Māori me te kōrero, ā, e rerekē ngā kōrero o tēnei iwi, kare au i te tino whakaae atu. He tere tātou te whakanui i te Pākehā mō tana whānako ētahi wā, engari mō tana tuhituhi i ngā kōrero a te Māori, engari ka whakaiti tātou, ka, ka taunu tātou i te Māori e tuhi ana i ngā kōrero mō te Māori. Me mutu tēnā mahi. Ā, me noho ko tātou hei rangatira mō ngā kōrero Māori. Koirā te take ka rau e tino tuku i ngā kōrero kei a au ki ngā Pākehā, i au te tuku ki te Māori. Ko te wāanga ki, me kī te oranga tonutanga o ēnei kōrero, na, e, kei, kua kōrero kē koe, ana, e hiahia ana koe ki te whakatū i tētehi wānanga, ā, ana, kia ora tonu mai ai. Engari ko te, ko te, tino o taku pātai ko tēnei, ko koe Ko Rereata Mākiha, He nui o koutou e hoa ōu, me pērā taku pātai, ana, e hāereere nei te, te nuku o te whenua? Āe, āe, ā, ā, he tino hoa māua ko Rereata, he, tērā tangata e hoa, kia mōhio koe, ā, ko ia te tino mō te maramataka Māori ki au, o te motu whānui. Ā, e kore e ārikarika taku mihi ki a Rereata, ki te hunga pēnei i a Liliana Clark, ā, i a Ricky Solomon, ā, me te hunga whakatere waka, Jack Thatcher, Kia ora. Hoturoa Kerr, ā, ā, Piripi Smith, ā, he nui rātou. Te hunga e, e whakapau werawera ana kia ora anō ai ngā tikanga, ā, kai roto i a tātou. Nō reira, āe, he nui mātou e, e whaiwhai nei i tēnei kaupapa. Ā, nō reira, ko taku mahi, he whakanui, he manaaki i ōku hoa, ā, e kaingākau nui nei ki, ki ēnei taonga. Oh, mīharo e hoa. Bueno, kua tae rā ki te, kia, ki te mutunga o ngā kōrero. Bueno, tēnei ahau ake nei, me te korimako o Taranaki, ā, bueno mātou, e mihi ake ana ki a koe e hoa, ā, e mihi ake ana ki tō kaha ki te tuku, ki te toha mai ki, ki tō tātou iwi Māori. Kaua i runga i tēnei hōtaka anake, Engari i runga i ngā hōtaka maha, ā, i runga i ngā kaupapa maha, nō reira anei te mihi ake nei, tēnā rawa atu koe i whai wā ki te kōrero mai ki te iwi o konei, oti anō ki te tuku taonga mai, te tuku whakaaro mai anō hoki, whakaaro mai ki mātou. Ana ka riro māu te, te kōrero whakamutunga me te karakia whakamutunga e hoa, kei a koe. Ā, hoi anō, ā, i au te mihi ki a koe e, e te uri, a Rauru, i te pai o tēnei noho tahi, ahakoa he noho, ā, ā-hangarau nei, ā, he pai te kite atu i a koe, te whakarongo ki tō reo, he, he kitenga kanohi, he hokinga mahara ki ngā mahi, ā, ngā mahi pai me ngā mahi nanakia, ā, i a tāua i te whare wānanga o Wikitōria e hoa. Ā, e, me taku mihi ki tēnei ā, taonga, ā, ki te reo irirangi, ā, ki te koro, korimako o Taranaki, ki te hunga whakarongo mai nei, ā, ki te, ki ngā iwi o Taranaki. Ā, e noho nei i raro i ngā marumaru o te, tērā maunga tītōhea, o tērā ā, tipuna nui. Tēnei te mihi ki a koutou, tēnei te mihi ki a tātou, Nō reira, te urunga tū, te urunga tapu, te mauri tū, te mauri tapu, te mauri te whiwhia, te mauri te rawea, te mauri nō whea. Te mauri nō runga, nō rangi, nō nuku tū, tēnei te mauri ka whakapiki, tēnei te mauri ka whakakake, te mauri o ngā tipua, te mauri o ngā atua, te mauri o ngā whetū e piri nei ki te umu o Ranginui. Tūturu whiti whakamaua kia tīna, tīna, haumi e hui e, tāiki. Āweno rā, kei te tounga e Rangi, ā, kei wea mai. Ā, ka mutu pea katoa ō kōrero e toatoa mai ana, ngā whetū o te rangi, ā, me ā rātou mahi oranga autanga i roto i ngā tau, ngā kōrero taketake a tō tupuna, a tō koroeke i waiho atu rā ki a koe. Ko koe i whakaaro nui ki tō aina ēnei kōrero. Ā, koe e mea ana tō tupuna, tō koro, e kōrero waiwaiā me, me waio. Engari ko koe i ngākau nui rawa nei ki wakaputai nei nei kōrero ki te ao, kia witingia e te rā, kia iia e ngā, ngā ii o Orona. Oti anō kia kitea mai ā, e te ao ko ngēnei kōrero kia rongo nōki. Tēnā koe e hoa. Tēnā koe i ēnei kōrero katoa kua, ā, kua puta rere mai nei i a koe. E, e koa ngā ngākau. Tino koakoa ana taku ngākau te rongo ake i ō kōrero me ō whakamārama ki, ki tātou e, e areare atu nei, e areare atu nei. Koinei ngā wānanga a ngā mātua. Koinei te wānanga e pupuke nei. Māringanui tātou i a koe. Ā, māringanui tātou i a koe i te mea ko koe tētehi o tētehi unga ruarua, ana, e kawe nei, e āpai nei, ana, e aroa nei, ā, ki ngā, ā, mātauranga Māori a ō tātou mātua a kui mā koro mā i te pō. Nō reira e tika ana ko tēnei wā ngā āku e mihi. E te iwi e kua rongo tātou ngā kōrero kua puta mai nei tēnei rangatira, kāre e tāpiritanga a Rauru kāo, mō te aa oki. E tangata mau, e tangata pūmau ai ai a Rangi ki ngā kōrero a ōna mātua, a me ngā kōrero a ētehi tūpuna ana nāna oki whakaputa ki te ao. Nā e tū nei tonu, ā, i tēnei tau 2022, ko te wā tuatahi arā, i tū te ui ā motu ana ki te wakanui ngā whetū tapu o te rangi. Nō reira, tēnei tohunga nei, kua tohunga hoki tēnei tangata. E taea ana te kī he tohunga ia. I te mea ko ēnei kōrero he kōrero motu ake, he kōrero tupua, he kōrero puiaki nō roto tonu i te waro unanga o ngā mātua. Nō reira tēnā koe e Rangi, e koa ngā ngākau oki nōku te waka puta anō i ēnei kōrero i ngā, i runga i a Pupuki te wānanga nei. Bueno, ā, kāti ake e te iwi e wai ake nei ko te wāanga ki te reo a te tama wahine. Ā, koia tēnei, ā, ko te aroha e wai ake nei, ā, kore mako o Taranaki 94, tawaru te iarere. Nau mai e te waka tāngata ki tēnei te wā anga o te wānanga, te reo pōiri, a Tamawaine. Ko tēnei wā ka titiro ake tātou ki ēte'i kupu waka mi'i waka mānawa i tō manuiri ka wakaeke mai ki runga i a koe. Ā, i tēnei wā anga e waka mi'i atu ana ki ngā manuiri e wakaeke mai ma roto i ngā kupu. Ana, ka taea te kī, Nau mai rā e te waka tāngata. Nau mai e ngā uri o ngā maunga o ngā awa. Nau mai e ngā maramara o ngā iwi. Ka mutu, nau mai e te mana te i te we'i te tapu. E tino mi'i ēnei kupu. Anei anō i te i. Nau mai e ngā uia kaimanawa, e tino tāngata ērā. E te tira rangatira e te ope waimana e rau rangatira mā. Pēnā kāore anō tēnei iwi kia tae mai mai rāwā i, e kōtuku rerenga taʻi tēnei. Nau mai e ngā pītau wakarei. Nā, mo te tino rangatira tērā, ehara i te mea e tangata noio. Pēnā kei a koe ngā ingoa o ngā apū o ngā iwi o te iwi kei te ara mai ana, whakauatia. Anei ēteʻi atu o ngā ingoa ei mihi atu ki te iwi kua tae mai. Nau mai e te kupenga tangata. Nau mai e ngā au no roto i a koutou nei apū no roto i a koutou nei iwi. Nau mai e ngā pou, nau mai e ngā pātaka whakairinga kōrero. Nau mai e ngā pātaka whakairinga māramatanga. Nau mai e kui mā e koro mā. Nau mai e te kāhui rangatahi nau mai e te rangatahi. Ko koutou ā kui mā ā koro mā o āpōpō. Nau mai piki mai. Ā, anei ko ētehi o ngā kupu rerekē ei waka mana i te tira waka eke mai ki runga i tō marae. Nō reira e tātou mā koia te wā anga ki a tātou te wānanga te reo pōiri a Tamawaine. Tēnā koutou, tātou tahi, Pai mārire. Awe no aro ana kua toaina e koe nga kupu nei ana ki ki te katoa a nga kupu penei ana i te tira kaurangi a te ka te tira rangatira nga mana nga reo nga wei nga tapu a awe no a ki ei waka tairanga i wakamii atu ki te tira ki te eke ki runga i a koe. Me te tika o tō koro ina kei te mārama koe ki te ingoa o te iwi, ana ka ua atu ko ngā ingoa oki. Nō reira koinei ngā kupu whakamanawa, ana kua toaina e koe, ana ki a tātou i roto i tēnei wā. Koinā hoki te kawe a te wahine, a Aimii, ko te reo tuatahi hoki o Rongomaraeroa, nō reira koinei ka tika kia puta ēnei kupu a Waimana, ēnei kupu whakamana, whakamana, ā, i tō tira rangatira, ā, i te tira rangatira ka eke mai ki runga i a koe. Ā, nō reira, koirā, hei akoranga, ā, ēnei, ā, mā te ūnga e whakarongo mai ana, ā, ki ngā, ki ngā kōrero. Nō reira, ā, koia tērā ko te wāanga, ana, ki te reo a te tamawaine kua, ana, kua takitaki ake nei i āna kōrero i runga i te korimako o Taranaki, 94 tāwaru te iarere. E wai ake nei ko te wānga kia, ā, ki te reo o te tama tāne. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Koia, koia, e tātou mā, ko te wāanga rā tēnei ki te, ki ngā kōrero mō te tama tāne. Oti anō, ko ngā wāanga ka kōrerotia e au i konei, ko ngā wā i wairua, ka miia, ngā wā i wairua rānei e haere atu ai ngā mate, e ai ki ngā kōrero. Ko tētehi ki te rangi. Nā reira, ka wehe atu ngā mātua, ana ka haere ki te rangi ki a Ranginui e tū nei. Ka, ā, ka haere, ka wetūrangitia. He aha te tikanga o tērā kōrero ko wetūrangitia? Arā, kua uri ai wetū. Ehara i te mea kua tae ki ngā wetū noa, noa iho nei, engari kua wetūrangitia. Kua uri te tangata, te wai i tōna mauri, ā, tōna, ā, tōna wairua, ā, ki hei, hei wetū. Ā, kua haere ki Awaikinui, Awaikiroa, Awaikipāmamao, ā, koinei ngā wā i ara mai ai ngā waka, tūpuna, ka, kei Te Moananui-a-Kiwa, ā, ērā wā i. E mea ana te kōrero ko ērā wā i, ā, Awaikinui, Awaikiroa, Awaikipāmamao, ā, e wā i kikokiko, kei Tahiti, kei Rarotonga, ā, e kī anō, e kī anō te kōrero e nui ngā Awaiki. Kei Āmoa tētehi, nē, kei Rarotonga tētehi. Nā, koirā hoki te wā i āre atu ai ngā mate. Ki tua o Tāwauwau, ā, ko te whakamārama i ō mai ki a au mō Tāwauwau, ā, e wā i wairua, ka wehe i tēnei ao kei reira a Tāwauwau e, e tū ana. Ētehi ka haere atu i te ara o Tāwaki, Ana, e a te ara o Tāwaki, koira te ara ono atu ki te uira ki te watikiri. Ā, ka haere anō ngā mate ki wea, ā, ka haere atu anō ā rātou ā, ki Rangitūāā, ko te tino rangi tērā, te rangi whakamutunga, ko te rangi o ngā rangi, kei reira a Io. Ā, nā, me ērā kōrero rā. Auē tono, e te iwa i ka haere atu ai ō tātou mate, ā, ka haere ki Rēua. Ana, ki tērā whetū matua nui, ki a Rēua. E te i ka haere ki te pūtahi nui o Pipiri. Nē, e te i ka haere ki Matariki. Nā, he nui ngā wā i haerenga mō ngā mate. Engari ko te tino kōrero māku ki konei, e aha ngā kōrero a tō iwi, a tō apu, a ō apu rānei. Me wāia ko ērā, me te pātai atu ki te unga mōio o kei wea ēnei wā, e aha ngā kōrero e pā ana ki aua wā i rā. E pā ana. Ki roto i a mātou o roto i a Aotea, ka, i roto i ngā kōrero tawhito, tawhito rawa nei, kāre i tino rongo i a Tahiti nui, Tahiti roa, Tahiti pāmamao, kāo. Ā, i kōrero anō mō te paparua i a Waiki. Engari e nui ngā wā i kāre atu ā, ngā, ngā, ngā mate. He nui ngā wāhi. Katoa, katoa he wāhi wairua. Nō reira, koia tēnei ētehi o ngā wāhi, ā, ana, e kōrero kaatia ana, ā, e, e ngā pū kōrero roto i ngā tau. Nō reira, koia tēnei te wāhanga ki, ā, tama, tama kōrero, āna, me ētehi kōrero ai, ai au i atu i a koutou. I te mea, tērā ia tētehi pātai i puta mai, e, ka mea, mea kei te haere ki Rēua, ngā mate, ka mea, mea kei te haere ki Hawaiki, kei te haere rātou ki wea. Ā, māu anō e wānanga i ngā kōrero a tō kāinga. Māu anō, nā, ko te wā i tino pai rawa atu hei titiro ko ngā waiata tawhito, ngā pūrākau rānei. Nā, mā konā nā e, e, e whakamārama kei wea ā, ngā mate e tau ana a e ai ki ō tupuna. Engari ko te, tētehi kōrero ana māku kia, kia tātou, ko te rangi tētehi wā i tino, tino nui. Nē, ko te rangi, ko Ranginui e tū nei. Ko Rangiātea, e ai ki ngā kōrero, koirā te rangi, ā, e oki atu ai ngā mate. Ā, nō reira, koirā tētehi wāhi. Nā, me te mārama, kua uru mai ētehi kōrero Karaitiana, kua okioki atu ō tātou tūpuna ki te tīmatanga, ki te mutunga, ki te ārepa, ki te ōmeka. Ētehi ka kī, kua oki atu ki te kāinga tūturu mō tāua, mō te tangata. Nā, e kaha Karaitiana ērā kōrero. Ā, engari, e, kei te io hoki o tō whakapono. Engari ko tētehi mea nui, ā, rapua mai ngā kōrero kei roto ana mai, ā, i ngā pūkōrero, ngā pūrākau a ō koutou mātua. Kāti au i konei e tātou mā, Te Koriwaka o Taranaki tēnei e pāpao atu nei ki a koutou, 94 tāwaru te iarere, e wai ake nei ko te whakamārama mō tā tātou nei tauparapara. Ka kō te kupu, ka kē te reo, ka ua mai te kōkē e. Kūkū mai te pū, pūpū mai te kū, te kunenga o te kupu e. Pūpuke te wānanga. He tau pai te tau, he tau pai te tau, he tau pai te tau. Ko te tauparapara a tēnei. Nā, mā koe kōrero, te tauparapara nei. Ana, koia tērā, uru mārangaranga, uru mārangaranga, uru mārangaranga, uru mārangaranga, uru mārangaranga. Takoto te māaki, takoto te māaki, ka rongo te pō, ka rongo te ao, ka rongo te ao, ka rongo te pō. Koia tēnā. Ko tēnei tauparapara uru mārangaranga ka uru atu, nē, koe te kaikōrero, nē, ka maranga, nē, ka uru atu koe ki roto i tētehi wā i haumaru mōu, nē, i mua o tō tūnga ki te kōrero, uru mārangaranga, uru mārangaranga. E kupu akiaki, e kupu whakatenatena, e kupu whakamāia, nē, i a tātou ki te tū. Takoto te māaki, takoto te māaki. Nō reira, takoto te rangimārie, te maungārongo, te āio, nē? Koirā tāu e kimi nei, ko te āio, ko te rangimārie, ko te pae mārire. Ka tae, ka rongo te pō, ka rongo te ao. Ka rongo te pō, koirā te wā anga ki ngā tupuna. Ka rongo ngā tupuna. Ka rongo te ao, ko tātou o te ao e tū nei, te ao kikokiko. Ka rongo te pō, ka rongo te ana. Ana ka tae koe ka tuku i tō kōrero. E tino pai tēnei tauparapara. E kōrero ana mō te wakarite, mō te wakapakari, mō te tū māia, ā, te tū kaha. E kōrero ana oki kia maranga, maranga, maranga. E kōrero ana oki i roto i te māaki, i roto i te māaki. Ka, ka mutu pea tēnei o ngā tauparapara. Nō reira, koirā ngā whakamārama, akona, Whakamahi e te iwi. Ko Rimako o Taranaki tēnei pou reo irirangi Māori e whakapao atu ana ki te uta ki te tai, ki te runga ki te raro, ā, mai, mai, ā, i te ngākau pū o te manu ko Rimako tonu. Nā runga i tērā e wai ake nei ko te wā anga whakamutunga, ā, koia tērā ko te pao. Waia, waia te ipu o te rangi e, Ngā tai mārama o ngā tūpuna e. Te pao, he pao kei runga te ierere nei āmiomio noa ki te taha tū o te rangi ai. Koia tērā, ko te pao e āmiomia haere nei, e āmiomio haere nei, ki hea ki te taha tū o te rangi, o te rangi. Bueno, ko tēnei pao, Ā, koia rā tēnā. Nā, e kōrero ana mō te ipu. Nā, ku kōrero iti au mō te ipu i mua. Ko te ipu nei, koinei te wā i o Taranaki Wanganui. Koinā te wā i e noho mai ana o tātou mōhiotanga, ngā wānanga o te rangi. Ngā mōhio katoa, ngā mōhiotanga katoa o te rangi o te whenua kei roto i te ipu nei. Ko te atua, Ā, e tiaki ana i te ipu nei, ko Tāwaki. Nō reira, e kupu tēnei e ara'i ana, e toʻutoʻu ana, e tautoko ana i te tangata kia wai atu i te ipu rā. Kia wai atu, kia wai atu i te ipu rā, e tino ki wai atu i ngā ua nui. Kei roto i tērā ara ko te mōhiotanga, ko ngā kōrero taketake, ko te kōrero o te ao wairua, o te ao tangata, o te ao atua, ana, wāia, wāia ko te ipu. Nā, koirā te, te tikanga o te pao nei. E kupu ēnei e waka mana ana i te tangata ki, ki, Ki kaha tonu, ki pakari tonu ki te wai, ki te wai, ki te wai i te ōunutanga o tō tātou ao e tū nei tātou. Nā, koirā te pai. Kāti ake, he nui ngā kōrero kua puta i tā tātou wānanga, tēnā koutou katoa e te iwi e te areare mai nei, te manaaki mai nei. Tēnā koutou. Inā e ua kei tēnei o ngā wānanga me koutou, aria, purutia. Pēnā, kukore e ua, ao, pai ana. Waiho atu mā ētehi atu. Nō reira, kia tau tonu ngā manaakitanga ki runga i a koutou katoa, ā, e te iti, e te rahi, e te ngau, e tangata. Tēnei au te mihi ake nei ki a koutou, i roto tonu i te mana te i te wehi te tapu a kui mā koro mā i te pō, koia tēnei. Unu i a runga, unu i a raro, unu i a waho, unu i a roto. Kia takoto ko te māaki, kia takoto ko te māaki. E rongo e, he āio e, e rongo e, Whakairia atu ki runga turuturu o wiki whakamaua kia tina, tina, aumie ui e, tāiki e. Pai mārire. I ereere ngā te reo a te anu mātao ki runga a Taranaki e kura ka tangi auraki ki te tira ka urangi ka māia rirerire a te ai. Uru ara mai, uru ara mai e te kāhui i ngā pōkai a nuku a rangi ki te ngore waka marumaru o Pupuke te wānanga ai. Ko te reo te take.